Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Family Kopia TV ini kemarin banyak yang request nih buat reaction part 2, reaction chat ya. Ya, Chat. Chat, chat, chat kocak. Ya, part 2 nya ya, iya. Part 2-nya ya. Berarti kita kemarin istilah kata ya bisa dibilang berhasil lah menghibur ya. Oke, makasih ya Family Kopia TV yang udah request lagi ya. Buat kalian semua Family Kopia TV yang mau request apapun, terus aja di kolom komentar ya. Oke, sip. Nah, kita mulai ya. Mulai. Nah, ini sumber chatnya kita dari mana? Dari IG ini, ini, ya. Ini yang dari bawah ini. Taruh gua rapiin dulu. Coba lu bulan dimakan. Ini gua duluan ya. Ya udah duluan. Ini ada chatan dari Pak Sarip. Ya. Pak Sarip. Astagfirullahaladzim warahmatullahi wabarakatuh. Maaf mengganggu Pak. Mengenai bab 3 saya masih bingung Pak. Iki apa Mas? Astagfirullahaladzim warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau beli salam, apalagi istighfar. Aduh. Aduh, tolong. Aduh, bocah, bocah. Ini gua rasa yang ngechat nih belum minum ini. Iya. Apa kebanyakan bodrek? Kurang minum, kurang minum. Next, next. Next, next, next. Lagi nih. Nih, kau jual Simpson kan? Eh, apa namanya? Simpson. Simpson. Dimsum anjing. Yang ngegas. Yang ngegas. Ah, tolol. Next, next. Ah, agak seru. Ini orang pacaran lagi nih. Gua. Besok jadikan jogging sayang. Lah, Beb. Besok bukannya ke pantai. Nah, lu. Oh, iya. Hahaha. Enggak. Maksudku joggingnya di pantai lah lari. Cielah, buaya kalau gue susah banget. Sakir kan lo. Ini salah ngechat. Banyak pacar. Bego. Ah, Banyak pacar. Kayaknya jangan begini, Bro. Satu ya kagak. Satu ya kagak. Itu gimana mau selingkuh ya satu kagak Iya, boleh ya. makanya. Udah, next, next. Man, man. Nah, ini grup nih, ini grup bro kayaknya, Bro. Coba aja. Itu kayaknya grup bro. Grup nih. Iya, coba coba coba. Grup keluarga mungkin ya. Iya kayaknya mah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Turut berduka cita. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Turut berduka cita. Semangat Elizabeth. Dua orang nih ngucapin. Dan ini satu dari sosis siap antar temen-temen. PA. Orang lagi berduka cita, jualan. Maksudnya Emang ya kadang-kadang ada aja orang yang begitu ya. Ini kan ada di grup gue langsung gua kick nih beneran nih orang nih. Orang lagi duka cita dia jualan. Siapa lu? Ada lagi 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 lagi. Nah, ini ada yang nawarin tanaman nih. Wah, lagi, Tanaman lagi, yang ini ya, bolong tanaman mah ya. karena suaminya. Janda bolong gan. Iya gan. Yang masih gadis ada. Maaf nggak jual tanaman deh, Bang. Tanaman bego. Tanaman. Udah mau sama aja. Tolong. Ah, dasar. Gue jujur. Next. Ini ada lagi nih. Kayaknya anu nih lakinya lagi tinggalin bininya nih. Coba coba. Ngayap. Bunda, kalau mau masak nasi gimana caranya? Dijawab tuh. Ayah rebus air dulu 2 gelas aja ya. Bujuk buset. Berasa terus berasa. Gelas gelasnya. Berasa. Maksudnya Ah, tolong. Ah, goblok. baru tinggal bini sehari udah kayak begini. Gimana seminggu? Ah, ini jadi masak air apa gelas bener-bener. Ya bener sih dia nggak salah. Kalau disuruh rebus air 2 gelas ya bisa. Malah jujur. Ah, ini gue lagi. Udah, next, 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 next. Ini temen itu ini. Nongkrongan ya. Nongkrong yuk. Nggak ada duit gua. Minta bapak lu lah. Bapak gua nggak ada duit, belum gajian. Nah, bisa. Ih, punya bapak nggak ada duit. Cih. Daripada lu punya bapak nggak ada nyawa gua. Astagfirullahaladzim. Bocah, pada sengkewek. Ada aja. Ah, bisa aja lu. Kopi nggak diaduk. Sekarang lihat orang pacaran mulu dari tadi nih, Man. Sayang, gua nangis dia. Kenapa sayang? Kamu pacaran sama saya, kenapa kamu nikah sama orang lain? Nangis lagi. Oh, tinggal nikah. Oh, Kamu lihat tenda di depan rumahku. Dia ngeliat tenda, ceritanya di depan rumah cowoknya. Iya, TPS itu setan. Goblok. Tolong, tolong. Dikirain cowoknya kawin sama orang lain. TPS. TPS. Ah, oke. Nah, ini tuh nih, tahu nih, Tetangga satu cerita yang cukup menyentuh hati hari ini. Kemarin sebenarnya tapi nggak pasti ya, sekali lagi sekali-kali nggak dapat waktunya seorang laki ya. Siapa itu? Tetangga kamu? Iya, tetangga aku, salut banget sih sama beliau. Istrinya cancer, BTW zodiaknya, tapi alhamdulillah lagi di tahap penyembuhan. Pengidap blok. Pengidap goblok maksudnya begitu. Ini dia kata zodiak. Ini penyakit. Oh, cancer ini penyakit. Kata zodiak. Penyakit. Gue kirain juga ini zodiak. Iya, makanya. Ah, bisa aja lo. Next, next. Pin kopi TV. Pacarnya kali ya? Mungkin. Oh, gitu. Terus sekarang kamu lagi di mana ini? Lagi di mana ini? Di kosan tadi habis jalan-jalan sendirian. Hahaha, bisa diketawa. Sendirian sama siapa? Goblok, yang namanya sendiri sendiri ya sendiri. Nanya lagi. Tahu sendirian, pakai nanya. Otak lo di mana sih? Nah, ini dari IG nih kayaknya nih. IG. Mau tanya dong, masak air dicuci dulu apa langsung direbus aja? Oke. Lu papa. Airnya dicuci. Diputar airnya sekali putaran, setengah putaran, terus sel kulit bakteri dan kotor. Taruh putar di wajah, bilang Iklan. Multivitamin. Lagi di bawah. Ya, gua bisa Tolol ini. nyambung ya. Jadi iklan. Tahu aja lagi brengsek. Kompak banget, kompak. Ah, kocak-kocak kocak. Ada aja. Ah, ada aja. Ada yang aneh, ada yang lucu, ada yang Ada yang kagak jelas, goblok emang. Oke, family Kopiah TV. Sekian ya part 2-nya. Nantikan part ketiganya hanya di Kopiah TV. Nah, buat yang kalian semua nih Kopiah TV yang pada mau nyaran-nyaranin apapun, Nah, tulis di kolom komentar nih. Yang punya ya. Buat demi kemajuan channel kita juga, kita butuh komentar-komentar yang Positif. sekiranya mengkritik lah. Ya, Gitu. Kritik-kritik membangun ya. Jangan gua baca komentar nih, isinya mantap. Gua baca komentar lagi, mantap, mantap mulu. Emang mancing-mancingnya? Ada. Ya udah ya, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.